Февралӗн 21-мӗшӗпе 22-мӗшӗсенче Шупашкарта пиллӗкмӗш хут ҫӗрулми куравӗ иртет. Кӑҫалхи мероприяти ытти ҫулхисенчен анлӑрах пулӗ. Чӑваш Ене 11 ҫӗршывран Раҫҫейри 18 регионтан ҫӗрулми туса илекен 83 хуҫалӑх хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Республикӑри лавккасенче хамӑр ҫӗр ҫинче туса илнӗ ҫӗрулмине тупма йывӑртарах. Ытларах чухне кӑнтӑрти регионсенчен е ҫӗршывсенчен турттарса килнисем. Чӑваш улмине вара ытти вырӑнсене ӑсатаҫҫӗ. Сӑлтавӗ – упрамалли вырӑн ҫителӗксӗртен. Ҫӗрулмине чӑнах та ӳстермелле кӑна мар, ӑна сутма пӗлмелле. Сутма вот паянхи куна пирӗн уйран сутаҫҫӗ нумайӑшӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн лайӑх хранение тумалла, вот тепре калап, переработка тумалла. Вара хуҫалӑхсем тата нумайрах укҫа-тенкӗ илме пултараҫ, нумайрах тупӑш илме пултараҫ. Икӗ кунта 150 сорта яхӑн ҫӗрулми кӑтартӗҫ. Вӗсенчен 100-е яхӑн апат-ҫимӗҫ хатӗрлӗҫ, ӑна вара хӑнасем тутанса хак парӗҫ. Ҫынсем килӗшекен сорта туянма пултарӗҫ. Хуҫалӑх ертӳҫисем паха опыт пуҫтарӗҫ. 5 ҫулта мероприяти самай анлӑланнӑ. Унта хутшӑнма ытти ҫӗршывсем те кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал Германи тата Беларуҫ ҫӗршывӗнчен хӑнасем килмелле. Ытти ҫӗршыв ячӗпе пысӑк компани дилерсем килӗҫ. Куравра пӗлтӗр кӑна 40 тонна яхӑн ҫӗрулми сутнӑ, 400 миллион тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Пурӗ 9000 ҫын килсе курнӑ. Кӑҫал курав вырӑнӗ улшӑнать. Николаев урамӗнчи ярмаркӑра вырнаҫӗ вӑл. Автобус маршручӗсем вӑл урампа сахал ҫӳренӗрен хушма автобуссем ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев.